Painna John Lambai Epong Batu, Nenek Endra Buntu Lombok. Baik, Tang Batu Lombok Buntu Lepong, Batu Lepong. Umpatu Petua Nenek Tua. Umpatu Nenek Angel. Bainna Bapak Isman Jobi Bontang Batu Lambai Buntu Lepong. Takalanna ya, na. Batu Dame Parinding umpatu Nenek Tua. Petua Nenek Tua. Alai tu sambona, belanna lai syuting. Iya. Minda mite. Minda Bapak Jepon do me pusake, minda depan. Umpatu Bapak Narei. Bainna Bapak Jepon do me pusake, umpatu Bapak Narei. Bainna Parin, Bobi Matabongi, umpatu Bapakna Putri. Bainna Bapak Eren Lambe Pemarian Mideba. Umpatu Nenek Rende. Bainna Kapala Buntu Ambayang Lambe Pemarian umpatu. Ditole pada pokada. Nenek Luki Lambe Panara Tikala, umpatu Bapak Narei. Bainna Nenek Klasten Dame Parinding, umpatu Pong Klasten. Umpatu Dokter Ria Samban. Bainna Dokter Popa Dame Berol, umpatu Dokter Ida. Iya, kepada Om yang memberi nama kepada babi, mohon kalau belum Nenek dari Desko atau Bapak Rey, silakan menempati lantang dengan nomor 35, 36, 37, dan 38. Oi, nasola ia tengkana ondong. Ina laen ia lumi'pi'na saungan. Ina senga' ia oninna saungan. Ina laen ia karentena saungan. Tumangarente ia tassala-sala, napedanni ia sangkaraengna, napetiranna. Umpangkokan tolino pare sema sinalento. To mamma' pemperani to matinno lanto palasa. Mamma' ia tana lambi' pero sokalando pakinro tangarangan pandulu keiko. Indo duka sanda indo rupanna tikila pantarisanna to ma'rapu tallang to ma'kaponana ululan wali ma'tannane ululangi. Umba na dibilang lambi' umba dipana misakan. Atta lepong pindan undu lana etna tarikandan. Enne manina to amro nangina. Tondo to dilando lalanni dilando apataunan. Kona dilando lalanni pakawatunna. Kona suara tamate pakawatunna dilando apataunan. Kona mura tamapana ditikala. Dilando lalanni di manda isi. Manda kema, rekke padang, isaran. Anna male kema, kontuan kalua, dia rumah, dalam padang di. Eko apa ini lampu apa? Indo duka sanda indo rupanna tikila pantarisanna semi sirende lo sunani na pida-pida pakatananni londo.